Na parjolo, sian atas nama punguan Parsadaan ni Simanjuntak, Sitolu Sada Ina boru bere na adong di wilayah lima, sektor Taman Lestari. Selamat menempuh hidup yang baru. Ndang ganjang be hatahonon nami, hata i ma gabe tangiang. Na parjolo, di ibotongku dohot di laengku. Adong do hata sian Mandailing Natal, hata ni situatua, Kabupaten Mandailing Natal, ibu kotanya Panyabungan. Ingkon ingot do isi lae ate. Molo burju hamu markeluarga dohot marnatuatua, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. I ma pinta nami, dison ro do hami saluhutna, sian desa na ualu na adong sian Mandailing Natal. Kampung Baru, Aek Bingke, Simanondong, Tomuan, dan Humbang Sada na adong di hutanta. Sahat ma tabe di angka na marholong ni roha. Asa pinta nami tu hamuna asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna gabe molo dung tangkas do hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Sahat ma tangiang nami saluhutna tu hamuna. Asa ditumpahi Tuhan ma hamu di parrumatanggaonmuna. Asa palti ma bulung sihala, lomak bulung ni ompuompu, asi ma roha ni Tuhan Debata, tongtong hamu dipasupasu. Emma tutu. Di hamuna iboto nami lae nami, dung hupasahat hami ulos on na ganjang sitorop rambu, pinta nami tu Tuhan, asa marpinompar hamu maranak marboru tu joloan on, donganmuna ma i saur matua. I ma.